quiero soñar con la leche. ¿Ah? ¿Qué? ¡Hola! ¡Soy la leche! ¿Quieres jugar conmigo? ¿Ah? ¡No! ¿Cómo que no? Entonces me voy a portar mal. ¿Ah? ¡Alto! ¡Alto! Voy a apagar las luces para empezar el juego. ¿Ah? ¡Listo! ¡Se descompone el foco! ¿Quién apagó la luz? ¡Hola! ¡Soy la señor Leche! ¿Ah? ¿Quiere jugar conmigo? No, gracias. Entonces me voy a portar muy mal. ¡Alto! ¡Alto! ¡Tranquilo! ¡Sí! ¡Adiós! ¡Vamos a secuestrarte! ¿Ah? ¡No! ¡Ay, que se escuchó! ¡Hola! ¡Soy la señor Leche! ¿Quiere jugar conmigo? Me gustaría, pero tengo cosas que hacer. Entonces me voy a portar mal. ¿Ah? ¡Alto! ¡Ayuda! ¡Uy! ¿Qué se escuchó? ¡Hola! ¡Ah! ¡Hola! Soy la señora Leche. ¿Quiere jugar conmigo? No. Entonces me voy a portar mal. ¡Ay! ¡Ayuda! ¿Sabe quién apagó las luces? ¡Hola! Hola. ¿Sabes? ¿Quieres jugar conmigo? Soy la señora Leche. Amigo, lo siento, pero no quiero jugar contigo. Entonces me voy a portar mal. Oye, ¿qué te pasa? ¿Qué está pasando aquí? ¡Hola! ¡Ay! ¡Me asustaste! Soy la señor Leche. ¿Quieres jugar conmigo? No, no eres de mi tripulación, así que no. Entonces me voy a portar mal. ¿Portar mal? ¿De qué te estás refiriendo? ¿Qué está pasando aquí? ¿Por qué está todo oscuro? ¡Hola! ¡Ay! ¡Me asustaste! ¡Hola! Soy la señora ¿Ah? Leche. ¿Quiere jugar conmigo? No, gracias. Entonces voy a portarme muy ¿Ah? mal. Oye, ¿qué te pasa? ¿Por qué me dices eso? ¡Hola! Soy la señora Leche. ¿Quiere jugar conmigo? No, Gracias. gracias. Entonces me voy a portar mal. ¡Hola! Soy la señora Leche. ¿Quiere jugar conmigo? Por supuesto que no. Entonces me voy a portar mal. ¿Qué tratas de hacer? Spider-Man. ¡Hola! Soy la señora Leche. ¿Quiere Sí. jugar conmigo? Por supuesto que no. Entonces me voy a portar mal. ¿Qué está pasando? ¿Dónde están todos? ¡Hola! ¿Tú qué? Soy la señora Leche. ¿Quiere jugar conmigo? ¡Vas a ver! ¡Me voy a portar mal! ¡Cat Noir! ¿Dónde estás? ¡Hola! ¡Ay, me asustaste! ¿Eres un monstruo o qué? ¡No! ¡Soy la señora Leche! ¿Quiere jugar conmigo? Lo siento, pero no. Entonces me voy a portar mal. ¿Qué? ¿Portarte mal? ¿De qué te refieres con eso? ¡Ah! ¡Ah! Milady, ¿dónde estás? ¡Hola! ¡Soy la señor Leche! ¿Quiere jugar conmigo? ¿Dónde están mis amigos? Ellos están en un buen lugar. Bueno, deja checo. Milady, deja busco mi celular. ¡Ah! ¡Nadie te contesta! ¿Y qué quieres? Oye, amigo, soy tu mejor amigo, así que me llevé a todos a un lugar que no te vean jamás. ¿Cómo te atreves? No, amigo, No, amigo. te haré una sorpresa. Quédate aquí. No, amigo. No. Espera, déjate digo algo. ¿Qué? Mira, recuerda esos momentos que nos pasamos bien juntos. Sí, que sí. ¿Qué vas a hacer? ¿Por qué? ¿Con qué me pateaste? ¿Por qué me hiciste esto? Secuestraste a mis amigos. Es que nosotros dos somos
qué? ¿Tienes una pesadilla? Por supuesto. Bueno, Canol, qué bueno que despertaste porque ya estuvieras muy asustado. ¿Sabes qué? ¿Qué? ¿Ah? Y ya. Soñé una pesadilla con la leche. Secuestraron a ustedes. Ay, Canol, qué tonterías. Mejor no veas películas de monstruos. Oh, se ve tan divertido, pero... Bueno, chicos, eso es todo por mi pesadilla. Si les gustó, dale like, suscríbete al canal para más pesadillas. Digo, videos. ¡Chao! ¡Canol! ¿Sabes? ¿Qué? Deja de gritar, todos están dormidos. Ah.